Duitnya. Es manis, es buah. Asin. Siapa yang brengsek ya? Es manis, es buah. Tahu asin. Bang, kalau berantem kemari, Bang. Bulan puasa bikin emosi aja. Kalau rasanya asin, cobain. Es buah, es manis. Oh, asin. Lot, kita sama-sama dagang, jangan menghina dagangan orang. Masa es gua manis gua kata asin? Lo ngomong sama gua? Sama keranjang lo. Mengapa? Lu teriak, pengen tahu, teriak. Teriak. Setan bener dah. Es manis, kira-kira udah dapat duit berapa duit sekarang lu dagang? Hah? Dagang dapat berapa duit udah? Rame pasaran, dagang. Dagang, rame dagang. Keluar sore tuh gua. Dagang lu laku bakal gelut. Ah! Teriak, teriak. Adegan mana aja nyeksa gua. Ampun dah. Gua jam 4 baru mulai keluar. Kagak nanyain. Yang gua tanya selama bulan puasa laku juga dong tahu. Begitu keluar jam 4 langsung aja gua keliling dah. Gua ngetem, ini baru gua biasa ke pangkalan dah. Berantem nyelot, berantem. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Iya kalau kita pikir ya, Le. Mikirin mata lu. Lu mau kagak mau teriak sih. Es manis. Ya asin. Ini rasanya pedagang main bunuh-bunuhan. Pantes gua selalu teriak asin dia orangnya. Hah? Lu makan tahu? Hah? Coba miring, Bang. Kok sama ya, Bang ya? Bang, nih jualan apa, Bang? Hah? Jual apa nih? Jualan pala. Jualan es lah. Es campur ya, Bang? Ya. Campur apa, Bang? Makan apa? Es. Es. Es campur. Dari pagi dia belum jual pisan tuh. Bang, Bang. Lu gak laku? Nggak Jangan laku. makan tahu. Tahu Nggak basi. laku. Melon intinya pada busuk. Saya bilangin aja, ini bulan puasa jangan makan tahu. Oh, iya. Tahunya kebanyakan telat. Udah 3 hari baru dijual. Oh, gitu. Iya. Abang jual apa nih, Bang? Es, buset. Budak dua-duanya kalau gitu nih. Sama dia ngomongnya biar kuat. Budak ya? Lu yang rapet gua lu katain. Bikin es ya, bikin es ya. Abang jualan apa, Bang? Orang atau es buah lah. Bentar, Bang, bentar, Bang. Ntar dulu, Bang. Ini buahnya berkualitas nggak, Bang? Ya, jangan ditanya buang buah saya yang amat-amat. Pakai mangkok, pakai. Bang, Bang, lihat bekas gigi saya nyeblok. Makan